Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И студияын ме, Анастасия Михайлова. Талун миян дорӧ локтісны гӧсьтъяс, эз ӧтик, а кыкӧн. Коми Республикаса нимӧдан уджалысь, «Зарни туис» ансамбльӧн веськӧдлысь Наталья Фёдоровна Канова да «Зарни туис» ансамбльын сьылысь-ворсысь Ольга Никонова. Видза оланныд, нывъяс. Видза оланныд. Видза оланныд. Зэв рад тіянӧс аддзыны, кыпӧдінныд менсьым лолӧс уже эфирӧдз нин, асланыд ворсӧм-сьылӧмнад. Чайта, телевизор видзӧдысьяс тшӧтш кӧсйӧны ловсӧ ассьыныс кыпӧдны тайӧ ӧбед кадӧ. И ворсыштам, сьылыштам. Да, ворсыштам. Ворсыштам, сьылыштам. Уль кузя лэччи, керӧс кузя кайи, кут керӧс жӧ кайи, ыгаш керӧс кайи, куим ягӧд аддзылін, меным ягӧд оз ков, меным карлам колӧ, дивӧ колӧ, дивӧ колӧ. Сьӧлӧм потӧ колӧ, сьӧлӧм чеччӧ колӧ, сытӧг оз позь лун овны, сытӧг оз позь вой узьны. Сэтшӧм кыпыд Русянь ми заводитім. Телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый ми уджалам веськыд эфирын. Ті тшӧтш верманныд юалӧмъястӧ, сьӧлӧмкылӧмъястӧ гижны миянлы Контактын либӧ Телеграмын, номерсӧ ті аддзанныд экран вылысь, ми виччысям ёна тіянлысь юӧръяс. И ставсӧ кутам лыддьыны, дерт, эфирын. Наталья Фёдоровна, Ольга, талун ми ӧд пасъям Россия пасьтала космонавтлысь, да, космонавтика лун. Да. И колӧ висьтавны, мый весиг Гагарин вӧлӧмкӧ ворсӧ гудӧкӧн, да, фотосӧ ми тшӧтш аддзим интернетысь. Наталья Фёдоровна, ті тшӧтш верминныд тайӧ творчествоас не вовӧдчыны, да, ті медводз уджалінныд сэтшӧм серьёзнӧй удж вылын, машинист башенного крана. Кыдзи вообще вовӧнныд сідзкӧ? Мед майта не шуан, тоже космонавтӧн кӧсйин. Да, да. А колӧкӧ, да. Тоже вылын, да. Да, да, да. Почти, почти космонавт. Но ме сійӧн, конечно, висьтавлі, мый, да, уджалі ме машинистӧн башенного крана вылын. Но сьылі ме дзоляӧдз, садиксянь сьылі, мам да бать вӧлі сьылысьяс, вот, и сійӧ сьыланкывйыс мекӧд, действительно, ми тані сьылам, вот, менам дзолясянь сьыланкывйыс мекӧд и мунӧ. И кор ме кран вылас уджалі, ме тоже ветлӧдлі сигудӧкӧ сьывны, и садикын уджалі сэсся сы бӧрти, тоже сьылі, менам тоже сьыланкывйыс мекӧд ӧтлаын, вот, ме быдма и сійӧ быдма. Ага. А мыйла сідзкӧ бӧрйинныд сэтшӧм, сідзкӧ творческӧйӧн быд дзолясянь вӧлінныд, бӧрйинныд сэтшӧм серьёзнӧй, мыйла тайӧ мӧвпӧдзыс ті вовинныд? А, наверно, сійӧн, мый сьыланкывйыс мекӧд дзолясянь вӧлі, ме эг думайт, эг чайт, мый ме лоа сьылысьӧн. Мен просто сійӧ вот, ну, кыдз лолалӧны йӧзыс, да, кыдз вот мыйкӧ сёйӧны. Ме сідзжӧ просто сьылі, ме некор эг думайт, мый вот тайӧ лоӧ менам уджӧн. Менам сійӧ даже юрын вообще вот ни ӧтикысь даже эз овлы, наверно. А сэсся вот кыдзкӧ нин кран бӧрти, ну, миян вӧлі руководитель сигудӧкӧ Татьяна Николаевна Туголукова и Василий Валерьянович Туголуков. Вот найӧ меным вӧлі, ог висьтав, мый тара. Арӧса сэки шуисны: может, тэ локтан велӧдчыны колледж культуры. Вот сэки на вӧлі училище культуры, а, нет, училище культуры вӧлі. И вот ме сэки муні велӧдчыны и заводиті сӧмын вот занимайтчыны, шуам, музыкаӧн кыдзкӧ. Творчество всё-таки кыскис, да, ведь ас дорас. Да. И ӧнӧдз на оз лэдз. Ольга, а тэ кыдзи воин сьылысьӧдз, тайӧ вӧлі кутшӧмкӧ обдуманнӧй, мӧвпыштан решение, кыдзи воин? Но ме, артмӧ, дзоля дырсянь тоже сьылі нин, менам дед вӧлі ворсӧ гудӧк вылын, баб вӧлі сьылӧ. И дзоля дырсянь ми нин бабкӧд сьылім кутшӧмкӧ частушкаяс. Ӧні нин вунӧдӧма, кутшӧм вӧлі, но всё равно. Сэсся витӧд классӧ менӧ сетісны искусствояс гимназияӧ. Ме сэн ворси домра вылын и сьылі Наталья Фёдоровналӧн «Зиль-зёль» ансамбльын. Водзӧ сэсся помалі искусствояс колледж, И ӧні вот как раз колян гожӧмнас помалі Петрозаводскӧй консерватория. И локті татчӧ овны водзӧ. Вот Наталья Фёдоровнаӧс ме век вспоминайта, кор кыла сьыланкыв. Изъя шорӧ гудӧк корӧ, сусъяс костӧд юргӧрыт. Мыйлакӧ вот тайӧ сьыланкывйыскӧд. Вот кор тайӧс кыла, и сразу ті син водзӧ сувтанныд. А тіян кутшӧм радейтана сьыланкывъяс асланыд творчествоысь? Ой, юавлӧны часто тайӧ, мый кыдз шуан, юалӧмсӧ, но вот ог вермы висьтавны, вот именно вот радейта тайӧ сьыланкыв, потому что быд кадын кутшӧмкӧ аслас сьыланкыв, коді сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдӧ, коркӧ вунӧдлан, сэсся бӧр кежан, кодӧс выльӧ заводитан кылан велӧдны. Вроде сійӧ кажитчӧ, и колӧ йӧзыслы петкӧдлыны, вот мый сійӧ вот выльсянь кӧ выйым, мича, сійӧ колӧ петкӧдлыны. Сэсся бара кутшӧмкӧ вошлас, сэсся мыйкӧ бара разнӧй кадын разнӧй сьыланкывъяс. Ага. Но вайӧ петкӧдлам ещӧ ӧтик сьыланкыв, да, коді ышӧдас миянӧс. Да. Мый сьылам? Мый? Ну, вай вот раз ми аскӧд босьтім инструментъяс, да, сӧмын, наверно, сылысь коркӧ, может, висьталам тоже. Вай ворсам наигрышъяс. Да, кывзам. Та чипсанъяс вылын. Та чипсанъяс. Чипсан. Дыр-ӧ велӧдчыны? Кытӧнкӧ миян велӧдӧны али оз, или только асьныс, кыдз сьылысьяс, ворсысьяс асьныс велӧдчӧны? Ну, скорее всего, асьныс велӧдчӧны, потому что ми же вот, кыдз миян выйым ансамбльыслӧн видзӧдӧм, нуӧдӧм, да, знакомство с коми народными инструментами, челядьясӧс знакомитам, налы петкӧдлам, мый став инструментъяс, кутшӧм миян выйым кӧ ансамбльыслӧн, коми шӧриныслӧн, коми шӧринас, и висьталам, мый та вот чипсаныс, пӧльӧныс, сійӧ сезонный инструмент, сы вылын жӧ некод эз велӧдчыны ворснысӧ, мунӧны вӧлі турун уберитны, вундасны турунъяссӧ, косьтасны и ворсӧны. И вот сідзжӧ некутшӧм школа абу, мый кыдз настроитан, наигрышъяссӧ ми асьным тоже гижам, ну, не то чтобы гижам, а вот и важ сьыланкывъяссӧ босьтам и на вӧсна вот вӧчам наигрышъяссӧ асьным. Оз велӧдны специально. Кодкӧ вермӧ ворснысӧ, кодкӧ озжык вермӧ, кодлӧн аркмӧ. А мыйӧн сьӧкыдлуныс тайӧ инструмент вылас ворсӧм? Сьӧкыдлуныс, наверно, мый вот колӧ лолыштны, и звукыс мед петӧ, и сэсся вестибулярный аппарат ли мый ли, йӧзыслӧн юрыс бергӧдчӧ. И сійӧн, гашкӧ. Сійӧн сьӧкыд. Но ті гимназияын ведь тшӧтш тайӧ национальнӧй инструментъяс вылас вӧлі тшӧтш челядьӧс велӧданныд, да, ворсны. Велӧда. А асьнытӧ коді велӧдіс? Ачым. Ачым. Асьныд пукалӧмӧн, да? Да. Туялінныд, кыдзи мый ворсны. Ог тӧд инструмент, ме вӧлі школаын на кор велӧдча, ме вӧлі ручкаӧн ворса. Мыйла ог тӧд, ме вот ручкасӧ кулян кор. Ага. И сійӧ жӧ тоже полӧ аркмӧ трубочкаыс. И вот главное, ме чиптыны помсӧ, и сэтчӧ вот даже вот ручкаӧн вӧлі ворса, ме ог Но ті петкӧдчанныд, Наталья Фёдоровна, и ыджыд мероприятиеяс вылын, тіянӧс век корӧны, и «Василей» конкурс тшӧтш тшӧкыда тіян отсӧгӧн тшӧтш мунӧ. Неыджыд юкӧн видзӧдам тавося «Василейысь» экран вылысь. Со татшӧм серпас Василей гажысь. Колӧ висьтавны, мый ми уджалам веськыд эфирын, ассьыныд юӧръяс ті верманныд ыстыны миянлы Контактын либӧ Телеграмын, номерыс гижӧма экран вылын. Наталья Фёдоровна, Ольга, тіян эм котыр, «Зарни туйыс», сійӧ, мед сійӧ шуан, кагана, да, вот неважӧн на чужӧм, 2018-ӧдын, буракӧ, чужис. Вит во тавун. Да, юбилейнӧй, сэтшӧм медводдза юбилей. Мый сьыланныд, ті ӧд сьыланныд и йӧзкостса, и авторскӧй, кутшӧм репертуар бӧръянныд аслыныдлы? Ну, наверно, любӧй коллективлӧн самӧй сложнӧй сійӧ как раз поиск репертуара. И сы вылӧ и кадыс мунӧ, и корсьӧмыс, мед ставыс аркмӧ. Но основнӧй могыс, да, вот, миян котырыслӧн, сійӧ сохранение традиции народного пения, народная музыка, йӧзкостса сьыланкыв, йӧзкостса вот инструментъяс, вот, кодӧс ми петкӧдлам. И вот сійӧ основнӧй, сійӧ ми старайтчам корсьны тоже кӧнкӧ книгаясысь, кӧнкӧ записьясысь, мыйкӧ вӧчам. Ну и, конечно, сійӧ и выйӧм и авторскӧй сьыланкывъяс, выйӧм и роч сьыланкывъяс, потому что республика всё-таки двуязычнӧй миян. И кор ми ветлам садикӧ, школаӧ, концертъяс вӧчам, йӧзыс кывзӧны и коми сьыланкыв, и роч сьыланкыв. Но самӧй, наверно, интереснӧ, вот ми челядь дорас ветлам, кор садикас, школаас, некор ми эг кывлӧй, вот ми сэки в основном коми сьыланкывъяс сьылам, потому что знакомитчам инструментъясыскӧд. И вот ни ӧтикысь ми эг кывлӧй, и вот нёль вонас да, и гимназияас уджалам, вот кодкӧ медӧтдортӧ. Ми помалам даже ассьым мыйкӧяссӧ, но, уджсӧ сійӧн, мый ті чужинныд Коми муын, и кытчӧ бы ті эн мунӧй, мед вот коми кывйыс, вӧр-ваыс, вот асьтӧ сьӧлӧмад век тіянкӧд вӧлі. А, Ольга, тэ неважӧн на пырӧдчин «Зарни туйыслӧн» уджӧ. Кутшӧм сьӧлӧмкалӧмъясӧн медводз локтін, да? Потому что всё-таки «Зарни туйысын» уже вӧлі кутшӧмкӧ коллектив, да, чукӧрмӧма, кыдзи примитісны, кыдзи пырӧдчин репертуарӧ ачыд? Ну, мен зэв ёна кажитчӧ уджавны тайӧ коллективас, потому что ставӧн сэтшӧм сьӧлӧмаӧсь, ставыс бурӧн, некод нинӧм, некодкӧд оз лёкав. Но первойсӧ зэв уна песня ковмис велӧдны, но сэсся водзӧсӧ кыдзкӧ нин кокньыджык лои. Но тэнад опыт выйым нин, да, и гимназияын уна сьыланкывъяс сьылінныд, и колледж культурыын сэсся бӧрти тшӧтш, и вылыс тшупӧда, да, велӧдчанінын тшӧтш. То есть тэнад, мед сійӧ шуан, кудйыд всё равно ыджыд нин вӧлі. Мен кажитчӧ, мый Оля сійӧ локтіс, помалін, кутшӧм отделение тэ консерваторияас помалін? Финно-угорская кафедра, этномузыкология. Этномузыкология. И вот сійӧ ворсӧ, и вот чипсанъясныс, коми инструментъясныс, и флейта вылын, и балалайка вылын. И вот как раз сэтшӧм мортыс миян вӧлі колӧ, коді вот сійӧ тоже ставсӧ бы вермис миянкӧд вӧчны, да, кужӧс, да, вот сійӧ мый зэв бур, мый сійӧ та кадас помаліс как раз. Но тіян коллективын ведь ӧтик аккордеонист, и вот ставныс, и балалайка вылын ворсӧны, и чипсанъяс вылын. Ну, ми старайтчам, мед став, кутшӧм взаимозаменяемость, наверно, кутшӧмкӧ вӧлі мед. Конечно, кыкӧн сьӧкыдджык, чем нёльӧн, нёльнас кокньыджык, да, нёль гӧлӧса сьыланкывъяс, а кыкнад всё равно вот привыкайтан, сэсся привыкайтан вот уджавны вот коллективнас, и зэв сьӧкыд, кор ӧтнад колян или кыкӧн колян, быттьӧкӧ вот оз тырмы нин кодкӧ гӧгӧр. Миян эм юалӧм. Альбина Коснырева гижӧ миянлы: бур лун, студия. Эм абу тіян репертуарын серамбана сьыланкывъяс, сьылыштӧй. Зэв мича гӧлӧсъяс, кытысь босьтанныд сьыланъяссӧ? А кывзам зэв уна, кыдз шуан, эфиръяс, да, книгаяс, трёхтомник коми, сэсся, если авторскӧй сьыланкывъяс, тӧрыт ми сӧмын, сейчас напомнита специально, Михаил Иванович Аверинӧс аддзылі тӧрыт, сэсся Михаил Иванович, миян колӧ нёль вылӧ зэв мича коми сьыланкыв. Гажа ли, лирическӧй, миян мича нывъяс, миян колӧ мича сьыланкыв. Сэсся шуис: гижа. Сідзкӧ, весиг авторъяс дорӧ ті шыӧдчанныд, да? И ӧні шыӧдча, если вот выйым сьыланкывъяс, ми с удовольствием сьылам тіян сьыланкывъястӧ. Ага. Водзӧ кутам сьывны уже реклама бӧрти, кольччӧй миянкӧд, гижӧй юалӧмъяснытӧ. Водзӧ нуӧдам «Ми тані сьылам» уджтас. Талун студияын миян Наталья Фёдоровна Канова да Ольга Никонова, «Зарни туйсын» сьылысь-ворсысьяс. Да, Александр Пивкин то комментарийын гижӧ: вай пӧ мыйкӧ сьылыштӧй нин. Вай сьылыштӧй. Тэ тоже миян сьылысь. Вай ставӧдлан. А вай коми частушкаяс сьылам. Как раз серамбанаыс, да? Серамбана, да. Миянлы. А тоні менам сарапанын чукля-кока петухъяс, ачым абу чукля-кока, чукля-кока женихъяс. А кӧні тэ, кӧні тэ, кӧні тэ гуляйтан, кӧні тэ каянӧй да мӧдсӧ завлекайтан. А тані ме, тані ме, тані ме гуляйта, тані ме каянӧй да мӧдсӧ завлекайта. А ме кӧ эськӧ мича вӧлі, глазъяссӧ ылӧдлі, а ме кӧ эськӧ хрусталь вӧлі, уси да и жугалі. А шондібанӧй олӧмӧй да том олӧмӧй, том гажӧй, том олӧмӧй, том гажӧй да том бӧра коллялӧмӧй. И сормӧсим тэ кӧть тоже, гажа, гажа. Ми гажа, веськыд эфирын. Главнӧй, ми асьным гажӧдчам, и, чайта, телевизор видзӧдысьяс тшӧтш видзӧдӧны миян вылӧ и тшӧтш заводитісны ливкйӧдлыны тайӧ. Ложкаяс босьтісны, да, ворсӧны. Частушкаяссӧ, да. Александр Чуюров миянлы гижӧ. Гортад ас кежысь кутшӧм застольнӧй коми сьыланкывъяс сьыланныд? Миян, наверное, вот ёнджыка ме ю шӧрӧ пета миян сьылам. Гитараӧн ворсӧны, да, сьылам. Вот, коминас вот ме ю шӧрӧ пета ми ёнджыкасӧ, наверное, сьылам. Сьылыштам. Давай. Ме ю шӧрӧ пета да бакенъяс эста, мед прӧйдитас теплоход. Выль тӧлыськӧд ӧттшӧтш горт пристаньӧ чеччас, лӧсьӧдъяса тӧдса пилот. Да. Экспромт. Да, да, да. Вот ладно. Водзджыксӧ вот, кор ме вот на дзоля вӧлі мам-батьӧ, сэки вӧлі сьылӧны ёнджыкасӧ вот бур батькӧд, мамкӧд олӧм. Но сійӧ, наверное, ӧні быдлаын тоже сьылӧны. Вот ме вспомнита, мый ми сьылам. Ог тӧд, Оля гортас сьылӧ, но сьылӧ. Ну, ми нин ог помнит. Потому что миян мыйкӧ, вот верӧслӧн тшӧтш мыйкӧ чукӧртчӧны кор ӧтлаын. Наяслӧн песенникъяс гижалӧны, сэтчӧ, да, песенникъяс выйым, миян тоже выйым. Восьтам, давай тайӧ сьылам, давай тайӧ сьылам. Вот. А роч сьыланкывъясысь кутшӧмкӧ, гашкӧ, вспомнитанныд, мыйджык ёнджыка сьылаланныд? Ой, вот сразу даже вот юрад оз и пыр вот. Кор мыйкӧ расны, да. Меным аслым кажитчӧ, кор ме ачым гитарасӧ, ме нежӧнджыка ачым аслым ворса мукӧд дырйиыс. Вот, наверно, вот гитаранас, коді мен кажитчӧ сьывнысӧ, «Мимо текла, текла река, плыли по небу облака, шёл человек, была дорога нелегка, да нелегка, но человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье с ним в доме одном, в доме одном. Но человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье с ним в доме родном». Тайӧ вот роч сьыланкыв, тайӧ на, менам просто юрӧ пырис. Дзолясянь кӧ вспомнить, самый вот, менам бать вӧлі ворсӧ, сійӧ радейтіс Анна Герман. Вот, и вот сылысь сьыланкывъяссӧ, и вот мен сійӧн сьыланкывъяс тоже кажитчӧ. И «Доживём до понедельника». Может быть, пора угомониться. Вот сійӧ сьыланкывйыс. Вот, а ӧні кӧ сёрнитны «Зарни туйыс» йылысь, ті ӧд йӧзкостса сьыланкывъяссӧ кыдзкӧ выль нога быттьӧкӧ сійӧс петкӧдланныд йӧзыслы? Старайтчам корсьны, видишь, зэв сьӧкыд сійӧ, мый колӧ аранжировщик, ми абу ассьыным аранжировщикъяс, хотя вот, например, кутшӧмкӧ сьыланкывъяс ми ньӧжйӧникӧн заводитам вӧчны асьным, вот «Василияс» вӧлі, миян дзоляник детинка мунӧ, сійӧ ми асьным, вот Линда, коді миян, да, сійӧ вот аккордеонисткаыс, вот ми мыйкӧ корсим, вот корсим, вот ми сійӧ вот асьным вӧчим сьыланкывсӧ выль ногӧн. Как раз тайӧ сьыланкывйыс миян эм ролик, сейчас неуна видзӧдыштам. Да, клипысь аддзам. Быдсикас транспортсӧ весиг клипас пыртӧмныд. Ми тайӧ асьным ветлім, асьным снимайтім нывъяскӧд, ас машинаӧн пуксим, мый колӧ мыйкӧ вӧчны интереснӧй, быттьӧкӧ миян кажитчӧ, мед гажа вӧлі. И вот ми ас машинаӧн мунім как раз Коквицкӧй гӧра вылӧ, кӧні Ольга как раз сійӧ из на вӧв микӧд. И вот ми сэні камера пуктам, мунам, снимитам, сэсся ставсӧ асьным монтируйтам. Вот миян ставыс, вот кыдзкӧ, и жнец, и на дуде игрец. Вот ас киӧн ставыс вӧчӧм ас киӧн миян тайӧ. Ольгалӧн кутшӧм мӧвпъястӧ локтін «Зарни туйыс» ансамбльӧ, кутшӧм выль ру вайин ансамбльӧ, кутшӧм выль мӧвпъяс виччысьны ӧнія кадӧ, матысса кадӧ? Мӧдам корсьны, мӧдам уджавны, мӧдам корсьны, мӧдам уджавны, да. Висьтавны кӧ, Наталья Фёдоровна, Ольга тіян дорын велӧдчыліс, зэв уна ӧд сьылысь, ӧнія коми сьылысьяс, ставныс тіян борд улысь лэбзисны. Тайӧ и Александр Канев шылада драма театрысь, и Анна Попова, и Ангелина Шахова, да, и Анна Ульянова, тшӧтш. Карина Игнатова. Да, и Ульянова, да. Тіян кутшӧм сьӧлӧмкылӧмъяс, кор Ляна Ануфриева, Княжпогостын уджалӧ, господи, Саша Голубинская, Елена Политова Удора, но быдлаын, но неуна так эти, но сійӧ приятно, мый оз шыбитны, мый уджалӧны, и, надеюсь, бур кывъясӧн ми вспоминайтам мукӧддырйиыс, да? Да, мыйкӧ тайӧ творческӧй туйвизьсӧ. Ме чайта да, вот творческӧй мортлы сійӧ зэв бур, кор тэнсьыд уджтӧ водзӧ кодкӧ нуӧдӧ. Тайӧ, наверное, зэв татшӧм тӧдчана. Ну, медтӧдчана, наверное, мортыслӧн, кор сылысь, да, шӧрт помсӧ водзӧ нуӧдӧны. Ну вот, ещӧ вот ме сылысь висьталі, вот, и кор найӧ ме дорын уджалісны, ме некор налы вроде бы вот эг заставляйт кыдзкӧ, ме вӧлі кӧсъя век, мый найӧ корсьнысӧ ассьыс гӧлӧссӧ, вот, и кыдз вот, сьыв тадзи, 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 да, и некор, наверное, эг шулы, мый вот колӧ тіянлы ставлы сьывны, мунӧй сьылӧй. Просто менам уджыс вӧлі, что мед найӧ радейтісны сьыланкывсӧ и эз ӧтдортны. А сэсся найӧ асьныс выбирайтісны, вот, ассьыс туйсӧ, асьныс найӧ ставыс видзӧдісны, но бур, мый сійӧ найӧ меным звонитчӧны, менсьым юавлывлӧны и репертуарсӧ мукӧддырйиыс юавны, и кыдзи, мый вылын уджавнысӧ найӧ, кыдзкӧ связьыс миян до сих пор ставкӧд кутчӧ. Миян режиссёр висьталӧ, мый зэв этша кад пӧ кольӧма, вайӧ сьылыштам нӧшта. Вайӧ. Ну, или рочӧн, или комиӧн? А кӧть кыдзи, миянлы быд ногыс кажитчӧ. Давай рочӧн, давай. Миян тоже рочӧн жӧ кывзӧны, наверное. Чайтам тоже, да. Роч сьыланкыв. Да, паньяс босьтлаш, да. Роч сьыланкыв «Ой, не сегодня, да не вчера». Ой, не сегодня, да не вчера, две я ночки да не спала, не сегодня, не вчера, да две я как на зорьке да на заре, пришёл миленький ко мне, как на зорьке да на заре, да пришёл миленький ко мне. Ой, у кроватушки стоит, жаль мне милую будить, у кроватушки стоит, да жаль мне милую будить. Ой, ты устань, моя милая, нарядися да хорошо, ты устань, моя милая, нарядися да хорошо. Ой, нарядися да хорошо, а во весь праздничный наряд, нарядися хорошо, да во весь праздничный наряд. Ой, не сегодня, да не вчера, две я ночки да не спала, не сегодня, не вчера, да две я ночки да не спала. Да. Паньӧн ворсім. Медся бур, медся бур инструмент. Балалайкаӧн ворсім, сьылім, чипсанъяс вылын талун ворсім, неуна здук колисны на, висьталӧй, тіянӧд коллективныд ыджыд, нёль морт. Кытысь тіянӧс позьӧ аддзывлыны матысса кадӧ? Но основной уджыс, конечно, миян Коми шӧринын. Став информацияыс миян выйым Контактын, миян группа, да, «Зарни туйыс» группа Контактын выйым, выйым Коми культура шӧрин, кытчӧ ті верманныд волыны, и сэн став информацияыс, кӧн ми выступайтам, кутшӧм мероприятиеяс миян лоӧны. Ӧні самӧй матыссаыс, наверно, сійӧн пасхальнӧй концерт звонницаын лоӧ, но сэн сборнӧй коллектив, ми сэн должен тоже сьывны, но ӧти сьыланкыв. А верманныд ми дорӧ ворсны волыны с 12:30 до 13:30 Соборнӧй площадь вылас, ми мунам ворсны челядьяскӧд пасхальнӧй ворсӧмъясӧн. То есть ми ворсам. Аттьӧ, аттьӧ татшӧм юӧрысь, аттьӧ, Наталья Фёдоровна, аттьӧ, Ольга, мый волінныд, гажӧдінныд миянӧс, миян эфир эштӧ. Телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя висьтавны, видзӧдӧй, ми тані сьылам уджтас быд середаӧ, а ме тіянкӧд янсӧдча, став бурсӧ.